yawng ngwi pyaw nga u ga. Dai ni gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe jawm n-gun la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Hkristan asak hkrun lam ngu ai gaw, na maka akyu rawng manu dan ai, myit pyaw myit dik mai ai asak hkrun lam re. Hkristan asak hkrun lam hta asak chye hkrung yang, grai nan myit pyaw myit dik hpa re ai zawn, Hkristan asak hkrun lam ngu hta e asak n chye hkrung yang mung, yawn hpa kaba rai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju kata hta Karai Kasang a kasha tai na ahkaw ahkang lu ai, Karai Kasang hpe chye lu ai Yesu Hkristu hpe anhte ni hkye hkrang la matu na hkap la lu ai Karai Kasha tai lu ai gaw, dai ni anhte a ntsa hta hti n dang shakawn n ma re ai mauhpa chyeju rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte ni dai Karai Kasang a kasha tai let asak n chye hkrung yang, dai ni anhte a matu yawn hpa kaba rai nga ai. Chyum daw langai mi hpe anhte jawm tat hkam la ga. Mahte a laika daw kaba 1 kaji 23, hpang jahtum daw hpe hti na re. Shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai, de a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Dai ni ndai gaw anhte hpe Karai Kasang a mungga hta tsun da sai. Anhte hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang re. Dai ni anhte ni anhte hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang hte anhte ni galoi mung shani shagu ahkying dan shagu hta rau asak hkrung ra ai. Karai Kasang hte rau asak hkrung ai wa na asak hkrun lam gaw, mana maka myit pyaw myit dik hpa lam re ai, ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, gara gade ram myit pyaw myit dik hpa lam lu a ta, nga jang e, Shakawn Kungdawn 23 kaji 1 kaw na 4 du hkra hpe i anhte jawm n-gun la ga. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga nngai, ngai hpa mung n ra nngai. Sili ai udat shara e shi ngai hpe hpum shangut nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa nngai. Nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, shi a amying ningsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa nngai. Si ai hkaraw a shingnip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumtoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai. Dai ni ndai daw kaji 6 du hkra rawng ai ting, daw kaji 4 du hkra hpe sha tsun mayu ai. Dai ni ndai Chyum daw hta yu shaloi, ndai Chyum daw gaw dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa rai nga ai. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Dai ni a na asak hkrun lam hpe shani shagu lit la ya mung, Karai Kasang re ai. Sili ai udat shara e shi ngai hpe hpum shangut nna, ngwi ai hka kau de woi sa wa ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte lu na sha na ra ai lam mahkra mung Karai Kasang shi lit la nga ai nga hpe, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da nga ai re. Matut na hpa bai tsun a ta? Nye a myit masin hpe shalan shabran ya nna, shi a amying ningsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga. Dai ni ndai ram pyaw ai asak hkrun lam gaw, kaga masha ni kadai n lu ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu nna hkap la kamsham nna, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa rau asak hkrung ai ni, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai ni hpe Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa re ai. Dai ni ndai lam ni hpe anhte lu la ga rai timung, dai ni anhte akyu n chye jashawn ai gaw, dai ni anhte a matu yawn hpa kaba re. Dai majaw Hkristan asak hkrun lam ngu gaw, anhte asak hkrung chye ra ai. Gara hta anhte asak hkrung na ta yang, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung hkawm sa na matu re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni malap kau ga, Karai Kasang anhte hte rau nga ai ngu hpe galoi mung anhte dum ga. Dai majaw nang kaning rai ahkying aten hta rai timung, na a myit ra ai hku anhte n galaw ga, tinang myit ra ai hku anhte asak n hkrung ga. Karai Kasang myit ra ai hku na, Karai Kasang a lakawn ai kata hta, Karai Kasang a up hkang ai kata hta anhte asak hkrung hkawm sa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai ni anhte kaw hpa n tsang ra sai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe yawng mahkra lit la ya nga ai. Si ai hkraw a shingnip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Dai ni ahkyak ai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Emanuela Karai Kasang ngu ai, anhte hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang gaw, nang hte ngai hte galoi mung n hka ai sha rau nga taw na matu gaw, grai ahkyak ai. Karai Kasang hte hka mat jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw, hpa la hpa n nga sai, yawn hpa kaba rai sai. Gara kumma rai timung nang n pyaw sai. Hkristan asak hkrun lam ngu hta nang hkawm sa nga, Karai Kasang kasha re nga nang tsun taw nga timung, nang hta myit pyaw myit dik ai lam lu la na n re. Hpa majaw, Karai Kasang hte nang taw hka mat ai majaw re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Dai majaw, shani shagu na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hte n taw n hka ai sha, Karai Kasang a up hkang ai kata, Karai Kasang a lakawn lanawn ai, Karai Kasang a lam woi ai kata hta anhte ni asak hkrung hkawm sa wa yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, lani hte lani grau grau nna, ngwipyaw simsa kabu gara chyeju hpe hkam la lu hta n-ga na, kaning re ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn nga lu na re. Dai ni dai aten hta dai ni anhte hpe masha ni yu na baw rai, nhtoi hpe lu wa na re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe Karai Kasang gaw dai hku shagrau mayu ai, dai hku shapyaw ya mayu ai. Dai majaw, kaja wa myit dik myit pyaw ai asak hkrun lam, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang up hkang ai, ngwipyaw ai, simsa ai, chyeju hpring ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa lu na matu gaw, dai ni nang hte ngai hpe hkye la ai, anhte hte rau galoi mung rau nga ai, dai Hkristu Karai Kasang hte rau, shani shagu ahkying aten shagu hta rau asak hkrung hkawm sa ga. Ngai sagu hpe Karai Kasang gaw galoi mung rem mayu ai, galoi mung shi bausin mayu ai, galoi mung shi lakawn mayu ai, anhte na asak hkrun lam hta ra n rawng hkra shi anhte hpe chyeju jahpring ya mayu ai. Dai majaw shi, Chyum laika hta kaning nga tsun a ta nga jang e, daw kaji 6 hta, kaja wa, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat dingnawng anga nga lu na ring ngai law. Ndai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai shakawn kungdawn 23 gaw, dai ni Karai Kasang a kasha, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a Hkristan asak hkrun lam, asak hkrung ai lam re ai, ngu hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni ndai mungga gaw anhte langai hpra gaw hpring tsup wa u ga, nang hte ngai hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang hpe anhte ni n taw hka kau ga, Karai Kasang hte rau anhte galoi mung rau hkawm rau sa rai na, asak hkrung nga ga, hpa majaw Karai Kasang gaw nang hte ngai hte galoi mung rau nga mayu ai Karai Kasang re. Rau nga mayu ai a yaw shada lam gaw, nang hpe ngai hpe shapyaw ya mayu ai majaw re. Mungga na la yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga u ga.